2016 сыллаахха үлэҕэ киирбит хотон комплекса үүт уурар сири үлэһиттэр сынньанар хосторун кытта силбэһэ икки хотонноох. Күн бүгүн манна холбоон 262 төбө, ол иһиттэн 128 ыанар ынах кыстаан турар. Сырдык, киэҥ-куоҥ хотоҥҥо илии үлэтэ аҕыйах. Уулара турбанан кэлэр, оту тыраахтар киллэрэр, ноһуому транспортер таһаарар. Бастаан хотоҥҥо үлэлиирим онно наар оҕуһуна таһаарбыта. Уон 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 сэттэ сыл дуу, 18 сыл дуу. Элиинэ, барыта элии этэ. Онтон бу хотоҥҥо кэлэн бараммыт Тө үчүгэй, тысыын диэн оһуобай боо томмотоҕуна хаппатаҕына үчүгэй. Кылаамна сылаас, хото сылаас буолуон наада. Кунокка баттаа уот күөс баа буолла да оттон бу баар дии. Биитэ аһана бүтään. Хаһаайыстыба иллэрээ сыл үгүс оту атыылаһан баһаам ороскуоту көрсөн ааспыт сайын бары күүһү сыл тахсар оту бэйэ сириттэн булунарга туһаайбыт. Маны сэргэ эбии аһылыкка диэн сенаж бэлэмнээн быйыл этэҥҥэ кыстыырга эрэллээхтэр. Ол эрэн кооператив бааһыната, мэччирэҥин сирэ барыта Таатта уҥуор баар буолан, үгүс уустуктар баалларын эдэр салайааччы бэлиэтиир. Бааһыннарбыта хоро биһи сайдар кэстибит буолар. Инне примерно 800 га курдук баар биһиэхэ. Барытына суойунар киһи биһи мына гыллы кыдьык баян таян хорта техника уота атлаһан орта дебит. Анна кыйбыдаттан ти күрөө оҕоллон наада. Хами туйен туохпут бар. Туоруур мостоо туох. Мостоо оттан биһи где-то икки аҥаар мөлүйүөн курдугу күттүрүт. Тыа хаһаайыстыбатын сайдыытын солярка, уот, чох сыаната ыарыы турара атахтыыр. Ол эрэн бэйэ аһа-үөлэ, үүтэ-этэ туохтааҕар да суолталаах дэһэллэр. Тыа хаһаайыстыбата хайдылаах буллаана сиир аһылыктара баар хоро этин үүтүн чэпчэки буллаана киһи хор аһылыгын булнаан уже атына токуйдуур була. Промышленность таһынары кынһап, IT-технология таһынары кынһап. Ол иһин бэйэм опыт опыт олнаары кэбидим. То, конечно, тыа хаһаайыстыбата ыарахан, ыарахан. Атаактын туох кых баарына химир үлэлии дьыбыт. Үлэһиттэрбит хата маладьыастар буоланар. Бу курдук уолбалар эдэр салайааччы тула түмсэн үлэлииргэ-хамсыырга бэлэмнэр, муостабыт эрэ тутулуннар диэн эрэл санаалаахтар. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.